Maka saya mau coba-coba kopinya. Masya Allah, sangit. Mbak-mbak tahu kenapa kopinya pahit? Karena manisnya kamu habiskan. Tapi bohong. Maka kenapa kemudian kita diperintahkan wong kang soleh kumpulono? Karena tadi saya bilang, bersedih dengan orang yang tepat lebih baik daripada berbahagia dengan orang yang salah. Kita malam hari ini nggak sedih loh, bahagia loh. Sholawat, hati ini ayem. Sholawat, maksiati minggat. Ketemu ulama, an-nadru ila wajil alim bahwa ibadah. Memandang wajah ulama adalah ibadah. Makanya kalau saya ngaji sama Purel, saya bilang, memandang wajah ulama ibadah. Apa kata Purel? Memandang saja ibadah, ndak hopo iso ngeloni. Aku melayu golek nggon sing luwih kepenak. Ini Mas Yud satset masih matamu. Sing satset masih. Dana kenakalannya tambahi masih. Beb, ini yang saya ajak ini namanya Mas Yuda. Dia aslinya Pati. Ketemu saya ini di klub malam terbesar se-Indonesia. Dia sebagai server terbaik. Jadi setiap bulan dia mendapatkan predikat best server. Dulu ketemu saya masih pakai anting-anting. Anting-antingnya kadang-kadang yo apa yo anting-anting, yo mangkok, yo pelek gitu kan. Ini badannya penuh tato. Cewek-cewek yang dulu ikut pengajian saya badannya rata-rata ditato. Tulis di sini, dijamin halal. Ngisore ditulisi wani piro. Ini dulu setiap kali ngaji ketemu saya di klub malam dalam keadaan mabuk. Sehari bisa ganti cewek minimal 3 kali. Oh kondang maksiate. Lak soal Purel sing satset masih. Tapi apa? Karena seringnya ketemu dengan ulama, fa innallaha yuhyil qalba al-mayyita binuril hikmah. Sesungguhnya Allah akan menghidupkan hati yang mati dengan cahaya hikmah. Kama yuhyil ardo al-mayyit, sebagaimana Allah menghidupkan bumi yang mati bima'il matori dengan air hujan. Dadi nyuwun sewu, bumi urip mergo banyu udan, ati urip mergo nderek kiai lan pengajian. Akhirnya apa? Malu. Lama-lama pengajian sama saya yang tadinya mabuk, berhenti mabuknya. Yang setiap hari bawa cewek, akhirnya malu meninggalkan cewek-ceweknya. Dan saya bilang sama dia, kalau kamu suka sama cewek, lakukan satu di antara dua, halalkan atau tinggalkan. Wih mbak-mbak ewi, lah ana wong lanang seneng karo awakmu. Dok, ingat, cantiknya wajahmu hanya akan membuat laki-laki menatap, tapi cantiknya akhlakmu akan membuat laki-laki menetap. Wirungokno kupingmu, ngakune muslimah, senengane mlumah karo Ya kowe iki codote iki lho ngono. Maka apa? Kalau hati kemudian ada cahaya nur dari Allah, malu berbuat maksiat. Itulah kenapa alasan guru itu mu'alim, guru itu mudaris, guru itu mu'adib, guru itu murabbi. Saya punya murabbi, Maulana Habib Lutfi. Beliau yang selalu membela semua aktivitas saya. Saya pengajian di klub malam, orang lain membuli, Habib Lutfi membela. Saya ceramah di gereja, semua orang membuli, Habib Lutfi membela. Miftah kafir ceramah di gereja, Habib Lutfi membela. Ora popole terus no. Ketika saya ceramah di gereja dibilang kafir, Gus Miftah marah. Enggak, saya jawab syahadat lagi. Gampang toh? Wong kafir 70 tahun maca la ilaha illallah ping pisan terbakar kekafirannya. Lah ben bengi aku tahlilan kok dibilang kafir. Kuwi berarti dolanmu kurang atoh, turumu kurang bengi, kancamu kurang oke.
kopimu kurang panas. Orang panas sangit. Sapa lurahe iki? Ndi lurahe? Kowe to Rah. Jenengmu sapa Rah? Hah? Sarimi. Mila bener, awakmu syukuran ngundang Habib ki bener. Masa syukuran lurah dangdutan. Buka titik. Oh bener. Dadi lurah ning bojomu dikandani sing lanang lurah sing wedok mung senam tok. Saiki penyakite wong wedok. Senam sing diundang lanang pakaiane ra karo-karo nggih banci. 1 2 apa kuwi. Menjijikkan. Maka apa? Hati ini akan menjadi lembut, tidak menjadi kosat, tidak menjadi keras. Manakala apa? Ketemu dengan ulama. Bukti ini niki lho. Bendino mabuk, bendino ganti wedoan, ketemu kiai isin. Maka kalau saya ditanya sama wartawan, Gus, ngaji ning klub malam niku tujuannya apa? Gawe isin, menumbuhkan rasa malu. Karena apa? Al iman wuryanun, telanjang. Iman kuwi telanjang. Walibasuhu takwa, pakaiannya takwa. Wazinatuhul haya, dan perhiasannya adalah rasa malu. Jadi orang bisa dikatakan dia masih punya iman manakala dia masih punya rasa malu. Kalau dia masih punya haya, berarti dia iman. Tapi kalau orang sudah tidak punya rasa malu, mohon maaf, imannya mungkin ada tapi tipis. Maka saya ngaji di lokalisasi, ketemu purel, tujuannya cuma satu, menumbuhkan rasa malu. Pengajian terakhir saya 2 minggu yang lalu di lokalisasi, saya bilang sama mbak-mbaknya, Gus, tadi malam saya bermaksiat, saya malu kalau pulang maksiat kemudian sholat subuh. Kenapa? Karena saya merasa diri saya kotor. Apa saya bilang sama mbak-mbaknya? Mbak, tetaplah sholat walaupun kamu maksiat. Kalau kamu mengatakan malu, lebih malu kalau kamu mau maksiat tetapi meninggalkan sholat. Maka tetaplah sholat walaupun dalam keadaan maksiat. Istilah kerennya apa? STMJ, sholatnya terus, maksiatnya jalan. Istilah wong padi, amar ma'ruf nyambi mungkar. Sholat maksiat, sholat maksiat. Tetap sholat kalau kamu belum berhenti maksiat. Tugas kamu ki siji napa? Piye carane malaikat mumet ndase. Iki kepiye to iki? Begitu kamu melu pengajian Habib Ali, malaikatnya teriak, wow. Kowe maksiat, malaikatnya bengok, weh. Jadi tugasmu ki mung siji. Piye carane kamu bikin wow? Jangan sampai hidupmu kebanyakan weh kurang wow. Padha karo wong lanang iki. Ning dalan ndelok cewek ayu, wow. Mulih ketemu bojone, wah. Bal? Soalnya apa? Laki-laki itu kelemahannya di mata, perempuan itu kelemahannya di telinga. Karena laki-laki kelemahannya di mata, maka perempuan harus pintar dandan dan make up. Supaya apa? Suaminya betah di rumah. Kalau kamu mengatakan gak penting dandan, toh saya udah punya pasangan, kamu salah. Ingat, di luar sana pelakor lebih menakutkan daripada hantu kuburan. Apalagi gara-gara layangan putus, danco. Mumet das. Wong lanang ki dicurigai wae. Pak Lurah tak kandani. Perempuan itu kalau disakiti nggak pernah lupa, tapi kalau menyakiti nggak pernah ingat. Apalagi jilbabnya pink, ya Allah. Sing jilbabnya putih insya Allah luweh parah. Shallu ala Nabi Muhammad. Makanya kalau saya harus nikah lagi, saya pengen nikah orang Arab. Jadi enak kalau istri saya marah serasa mendengarkan tartil Quran. Shadaqallahul adzim. Ngono lah, saramon ki bahasa apa iki? Sapa jenengmu mau? Saroman ki bahasa apa ya?
Eh? Sahroman. Apa to sah? Sahroman. Mumet dasku. Wis mudah-mudahan Pak Sahroman panjang umur. Jadi wong sak donya mati Sahroman urip dhewe. Mbak, ini ada anggur, ada apel. Kamu pilih anggur apa apel? Anggur apa apel? Anggur. Inilah salahnya cewek. Anggur memang lebih mahal dibandingkan apel. Tapi seharusnya cewek harus pilih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena pada dasarnya cewek itu lebih suka diapelin, gak suka dianggurin. Ya. Masuk masih. Codot. Kalau bojomu yang gombal ngono man. Kowe mlebu kamar, bojomu wedaan kandel. Kamu bilang sama istrimu, "Dek, kowe nyeluk bojomu apa, Man?" Kowe nyeluk bojomu apa, Man? "Dek, halo. Jenengan diceluk bojone apa, Bu?" "Mama." "Halo. Mama kok tungkake meletek-meletek. Serap pantes. Kalau saya manggil istri saya, Say. Syaitanir rajim. Jadi ati kuwi kudu didandani. Maka kemudian apa? Gak ada dulu pemimpin yang tidak dekat dengan ulama. Soalnya apa? Fungsine ulama ngandani umaro. Milo saroman cedak karo Habib, cedak karo kiai. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Njaluk nasihat, Man. Beb, kula ngeten pripun? Man, kowe tak kandhani yo. Rusake lurah ning Indonesia iki gara-gara dana desa, Man. Oke, kepala desa teng Indonesia mlebu penjara gara-gara dana desa. Aku perlu ngomong karo Saroman. Soalnya apa? Saroman ki rene syukuran supaya aku ngandani Saroman. Kowe lak sampe nesu tak kekrek gulumu kowe, Man. Kowe tak kandani men selamat. Ojo nganti kemudian ada berita dari Pati bar ngundang Gus Miftah kecekal polisi. Kan aku malu. Deloken rakyatmu gitu, Man, betapa cintanya sama kamu. Datang coba basah, duduk berbahasa-basahan. Iki teles, Man, sak sempake, Man. Tak dongake sing berbahasa-basahan. Mudah-mudahan pulang pengajian little body. Apa kuwi? Silite gatel kelebon wedi. Sake banser. Aku laro banser ki jeneng angkat tangan tenan. Banser ki top mangkat ngaji dhisik dhewe, ngaji yo sangu dhewe, ning nggon tekon dhisik dhewe, diatur bahkan dikeplak karo komandane, panitiane Saroman lali karo rokoke. Dikai rokok rong? Rokok, Man. Dalam sejarah nggak ada umaro yang tidak dekat dengan ulama. Contoh Khalifah Harun Ar-Rasyid. Kuwi malah duwe ulama lucu. Jenenge sinten? Abu Nawas. Saat itu kenapa dia cari yang lucu? Tugas kepala negara itu berat. Kula matur, jenengan gampang banget mengkritik Pak Jokowi. Entuk mbok sing sopan. Dadi presiden niku imame negara niku abot. Kok jangankan dadi imam negara, dadi imam salat kuwi lho sakniki akeh sing protes. Nembe aja ngimami, makmume protes, rasa suwe-suwe. Wong ya teko iki. Ya melu guyu. Jilbabe ya pink. Apa meneh imam negara? Jangankan dadi menteri, dadi lurah niku lho, oke sing kritik. Dadi nyuwun sewu, mbok yo sing bijak. Kalau kemudian ada pemimpin salah yo dieleke. Contoh niki sing paling modern, sing paling terkini. Kula yo matur nuwun sak janjane. Sapa? Gara-gara kula viral wayang, kula dibuli mandek gara-gara muncul adan. Loh, mandek gara-gara muncul toa. Kula dibuli trending Twitter 2 hari. Jeneng Gus Miftah
trending Twitter 2 hari, bahkan di atasnya Jokowi. Baru selesai mandek trending gara-gara muncul soal toa. Sekarang ngeten mawon. Kalau memang Gus Yakut niku salah, mbok dielekke. Gayane kowe demo bulno salat salah, drun. Rukuk kok peng pindho, goblok. Aku khawatir kuwi gegek wong kuwi mati salate nganggo sujud kuwi. Saya baru nemu dalam sejarah salat suarane nganggo dubbing. Lak ning Mekah kae. Mergo imame reso banter, maka kemudian ana suara apa istilahnya niku? Suara yang menyertainya. Bilal muadzinnya. Allahu Akbar. Bilal Allahu Akbar, luwih banter. Lah wingi ning Jakarta iki lucu. Bilal ra melu salat. Kuwi lak padha karo salat ngrungokke kaset, goblok aku. Lah Gus Yakut ki salah umpamane bab niku umpama lho ya, mbok dielekke wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Persoalane napa Gus Yakut Miftah niku di demo mergo NU. Lah kula niku ora NU. Masalah wayang kula ora mungkin di demo. Ora mungkin kula dibully. Coba kula posting teng Instagram soal sajak wayang. Berapa yang komentar? 26.000. Semuanya mencaci. Gus Miftah sakit hati. Tidak. Kenapa? Enggak tak baca. Kurang menggawean. Jadi Beb, saya ditelepon. Gus Miftah, mesake dalang. Lah pripun Pak? Wis ora ana tanggapan. Malah diharam-haramkan, malah dimusnah-musnahkan. Mbok Gus Miftah nanggap, kula matur, kula niku mben taun wayangan, mandeg gara-gara pandemi. Lah jenengan pengen wayangan monggo. Kalau kemudian atraksi yang dipersoalkan atraksi pentas dalang, kudune sing dikritik dalang. Niki lucu, sing main dalang sing dikritik kula. Soalnya napa dalange ora kondang. Sing dikritik sinten kula mergo kebetulan kula wong NU. Kenapa semua orang-orang NU selalu dicari-cari kesalahannya? Habib Lutfi mengatakan tujuannya bukan orang NU tapi pengen menghancurkan NU. Lah kula ora lilo. Kenapa? Budaya itu bagian yang memperindah penyebaran agama. Agama tanpa budaya kurang indah, budaya tanpa agama pasti salah. Maka konsep dakwah saya membudayakan agama bukan mengagamakan budaya. Itulah alasan tahun 2006 setelah Bantul gempa bumi der, saya pakai blangkon. Banter wong kopi panas ra teko kok. Kopi panas. Kowe malah ndomblong. Piye ya anak buah Saroman. Man kopi. Sing ngadeg rondo. Ketok. Kalau Banser nikah dengan janda well. Kalau kamu nikah dengan janda tidak ada malam pertama, adanya malam terusan. Shallu ala Nabi Muhammad. Agama tanpa budaya kurang indah. Saklek. Maka nyuwun sewu sing bengi-bengi solawatan nganggo hadro sampai bengi namung teng Indonesia. Ning Timur Tengah ora ono. Ora ono indah. Kenapa? Agama bisa diterima oleh masyarakat dengan kemasan budaya. Maka saya pengen membuktikan bahwa nggak ada pertentangan antara budaya dan agama. Contohnya, kula nganggo blangkon wiwit tahun 2006. Soalnya apa? Blangkon ini produk budaya. Dulu orang taunya blangkon Jenderal Sudirman. Sekarang orang taunya blangkon Gus Miftah. Wingi kula lelang untuk muktamar NU di Lampung. Saya buat blangkon harga 90.000. Saya lelang untuk muktamar NU laku berapa? 900 juta. Tak sumbang ki nggih NU. Kebayang ora? Blangkone wae 900 juta piye sarunge? Apa meneh isine? Isine blangkon goblok. Maka 3 bulan yang lalu Beb, saya dapat 3 penghargaan dari Leprit, Lembaga Prestasi Indonesia dan Dunia dalam 3 kategori. Kategori pertama,
rekor lelang blangkon termahal di dunia 900 juta. Yang kedua, dai yang paling konsisten pengajian di lokalisasi 22 tahun. Saya membersamai para PSK. Yang ketiga, saya dapat rekor selebriti yang paling banyak gambarnya dilukis di bokong truk. Ratusan truk gambarnya Gus Miftah. Tapi yang paling menyedihkan satu, mobil tangki sedot WC gambarnya Gus Miftah. Apa quote-nya? Silitmu adalah rezekiku. Jadi setelah disurvei sama tim Leprit itu, kenapa gambarnya Gus Miftah banyak di bokong truk, bahkan mengalahkan gambarnya Deddy Corbuzier, Nikita Mirzani, Atta Halilintar, Raffi Ahmad. Karena selain gambar ada quote, ada kata-kata. Contoh ngomong soal pendosa, di situ ada truk, ada gambarnya Gus Miftah, ada quote, bisa jadi dosamu sebesar kapal, tetapi ampunan dari Tuhanmu lebih luas dibandingkan lautan. Ada gambarnya Gus Miftah, quote untuk para pendosa, pada akhirnya surga itu akan ditempati oleh ahli maksiat yang mau bertobat, bukan orang yang sok suci namun pada akhirnya tersesat. Ada gambarnya Gus Miftah, quote, jangan pernah menghina pendosa seolah-olah kamu tidak pernah berbuat dosa. Itulah alasan kenapa saya dijuluki presiden para pendosa. Rakyatnya sopo? Yo raimu kuwi ta kan. Yo saroman barang iki yo dadono. Apa rumangsane saroman ra ndek dosa? Oke. Oke. Piye man, sesuk purel ngendi man? Ngomong soal amaliyah ahlu sunnah diharam-haram ke bid'ah ke ono truk gambare Gus Miftah. Apa kuwute? Cukup rokib dan atid yang menilai amalku, cangkemmu ra usah melu. Ngono le, aku kendel dibuli ra urusan. Ra masalah. Lah wong kula niku wong aneh kok. Kemarin Beb, teman saya, teman-teman di Jakarta, Anda itu aneh, Bro. Ben tahun kok viral. Saya itu dari tahun 2018 setiap tahun mesti ono sing viral. 2018 viral gara-gara klub malam lokalisasi. 2019 viral Deddy Corbuzier masuk Islam. 2021 viral ceramah ning gereja. 2022 viral wayang. Maka itu sasaran empuk oleh Wahabi. Iki kudu dipateni. Delalah setengah tahun terakhir TV niku isine berita niku gambar kula terus. Kripto kula. Dorce Gamalama mati kula. Kula takoni, Bib. Gus, itu Dorce wasiat pengen dikebumikan dalam keadaan perempuan. Bagaimana menurut Gus Miftah? Ora iso. Wong laire lanang dikubur kudu nganggo cara lanang. Napa beda Gus? Beda. Wong niat salate beda kok. Lah mayite lanang apa le? Hada. Lah mayite wedok hadi. Lapisan kain kafan. Beda. Luwih akeh wong wedok tinimbang lanang. Hukum mawaris beda. Apa meneh? Dongane beda. Wong lanang mati, Allahumma gfir lahu. Wong wedok mati, Allahumma gfir laha. Lah lanang hu, wedok ha. Banji hu ha. Neng akhirnya keluarganya Dorce manut karo aku. Dorce dimakamkan dalam keadaan laki-laki. Karena namanya Dedi Yuliardi Ashadi, lanang. Tapi nyuwun sewu, saya harus ngomong semestinya. Walaupun karo banji aku ya sayang. Wong aku ning Yogya di pengajian banji, Yuda ngerti. Aku ki lonte yo tak openi. Wong mabuk tak openi, banji lho ngaji karo aku. Segeralah sholat di belakang imam sebelum kamu disolatkan di depan imam. Beda bah, beda. Di belakang imam namanya makmum, di depan imam namanya almarhum. Lah banjine takon, lah wong lanang mati napa bah? Almarhum. Wong wedok mati almarhumah. Banji mati aluminium. Makanya ngono ta? Ulama selalu mendampingi Umaro. Lambian zaman Khalifah Harun Ar-Rasyid niku ana ulama sing cangkeme atos. Jadi tak kandhani le. Lah ana ulama cangkeme atos, kuwi kan biyen ki wis ana. Lah lucune meneh napa? Sing salah salat ning dhuwur truk kuwi wakil ketua umum MUI.
Aku lak yang batin lah wakil ketuane muwi kaya ngono ki muwine kaya ngopo. Ngono bubarkan NU matamu kuwi kok. Cetok NU kiyaine wong apik kabeh ana Mbah Sahal mbiyen Rois Am kondang niku Mbah Sahal. Mila jenengan ziarah teng makame Mbah Sahal. Sejarah salah satu Rois Am sepanjang sejarah sing paling apik niku selajine Mbah Sahal niku. Mila jenengan beruntung dadi wong Pati. Biyen saderenge Mbah Sahal dadi Rois Am, Pati niku kondange kota dukun. Ana Mbah Sahal kesan dukun ilang. Kowe wingi nyalon lurah sowan kiye apa dukun? Tak ajar ya mana ya mana. Saroman bisik-bisik karo Habib Ali. Dancuk salah milih kiai. Ulama yang mulutnya keras wis kan biyen ono. Tapi sing lucu kaya kula kat biyen ki ya ono. Kenapa? Falikul syai'im maziyah. Semua orang itu punya kelebihan masing-masing. Coba, Nabi ki jumlahe pinten le? 124.000. Kuwabeh disuguh kopi panas kecuali ning kene. Wis ngombe degan dhisik. Iki kok bathoke kandelmen to iki. Iki degan apa kambil iki? Iki ketoke kambil. Tak ombe mulai silitku kreminen nih. Monggo diunjuk Pak Saroman. Cangkemmu. Sing satset masih, nyawa tak jeruk masih. Ketoke mantan copet ya set. Kamu juga minta mental miskin. Sing sabar masih. Nabi niku jumlahnya 140.000. Hadis riwayat Ahmad dan Baihaqi. Bahkan Syekh Albani aja mengatakan ini sahih. Lah kiai kuwi ahli warisnya para nabi. Al ulama alladzinahum warasatul anbiya. Mergo kiai kuwi ahli warisnya para nabi, warisane beda-beda. Soale nabi mukjizate ya beda-beda. Kelebihane ya beda-beda. Contoh ana nabi nyuwun sewu, nabi dadi raja. Sinten? Daud. Ahli warisnya kiai. Ana kiai dadi raja, dadi presiden. Gus Dur, Kiai Ma'ruf, Wakil Gubernur Gus Yasin. Oleh warisane Nabi Daud. Kila wakola Nabi Daud suarane apik. Begitu mudun muncul Habib Syekh, Habib Ali, Habib Zainal Abidin, suarane apik. Nabi Daud. Ana Nabi sugih, Sulaiman. Mudun Kiai sugih, Kiai Asep Pacet Mojokerto. Sebulan miliaran penghasilannya dari usahanya. Ana nabi pinter Khidir, begitu mudun Kiai Said, Gus Koyum, Gus Bahak. Dewe-dewe. Ana nabi kere Isa, begitu mudun mudine kampung kene umpama. Endi mudine? Oh, kowe to, Bro. Umpama. Kok ya pas ya? Ana nabi gagah sinten Musa mudun mbae pagar Nusa Gus Maksum. Jos gagah Gus Maksum kaya Nabi Musa. Ana nabi ganteng Gus Yusuf, begitu mudun ana kiai ganteng sapa? Sing satset masih cangkemmu masih dewe-dewe. Tapi apapun itu Pak Saroman, ora kena ulama kuwi nasihati umarok dengan cara yang kasar. Contoh
Harun Ar-Rasyid diparani karo ulama cangkeme atos. Dia mengatakan ini nasihun lak. Harun Ar-Rasyid, saya akan menasihati Anda. Fa musaddidun alaika, tapi sorry ya, nasihat saya ini akan keras, syadid. Fala tajidanna fi nafsika alayya sayyan. Tolong Anda jangan marah dengan saya. Apa kata Harun Ar-Rasyid kepada ulama yang mulutnya keras ini? Dia mengatakan, Innallaha ta'ala, sesungguhnya Allah qad arsala man huwa khairum minka, pernah mengutus orang yang lebih hebat dibandingkan Anda, yang lebih baik dibandingkan Anda. Siapa? Harun dan Musa. Ilaman huwa sarumini, kepada orang yang lebih jelek dibandingkan saya. Siapa? Fir'aun. Tapi apa kata Allah kepada Harun dan Musa ketika dakwah kepada Fir'aun? Allah mengatakan faqula lahu qaulal layyina. Harun, Musa, kalau kamu ngomong sama Fir'aun, please dengan bahasa yang lembut. Pertanyaanku, apa Pak Jokowi ini luwih elek tinimbang Fir'aun? Apa Kiai Ma'ruf itu lebih hina dibandingkan Fir'aun? Kok kita sewenang-wenang dengan Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf? Nggak bisa. Kan Jokowi anti kritik sopo? Aku sering kritik Pak Jokowi. Contoh soal miras, aku bengok pertama kali ketika keputusan presiden tentang legalisasi miras. Saya teriak, Pak Presiden, saya menolak. Kenapa? Karena minuman keras keharamannya di dalam Al-Quran qat'i, mutlak, tidak bisa ditawar-tawar. Maka saya tidak setuju kalau miras diharamkan. Bagi saya minuman keras yang layak dan bisa dikonsumsi hanya satu. Apa? Es batu. Pak Praktek telepon saya, Menseknek Gus besok akan dibatalkan. Dibatalkan? Itu artinya apa? Kalau kita mengkritiknya dengan cara yang baik, dirungokke karo presiden. Hari ini yang ada apa? Goleki salahe presiden tok. Covid, jaluk vaksin. Vaksin datang, minta sertifikasi halal. Sertifikasi halal muncul, minta presiden disuntik duluan. Presiden mau minta live TV. Begitu siaran langsung katanya diedit. Begitu dum-duman sembako Covid antri dhisik dhewe. Kula wingi ketemu terakhir Pak Jokowi teng Muktamar NU teng Lampung. Kula ngomong, rakyat Indonesia niku lucu Pak Presiden. Apa Gus? Dum-duman sembako untuk orang miskin, semua orang ngaku miskin. Ada bantuan untuk pengusaha kecil, UMKM, semua orang ngaku pengusaha kecil. Pak Presiden kula usul, mbok gawe bantuan untuk orang gila. Kira-kira do ngaku edan apa ora? Tapi memang tak rasanya kadang-kadang ya lucu loh Pak Lurah. Muncul Covid varian Alpha, langka masker. Muncul Delta, langka oksigen. Muncul Omikron, langka minyak goreng. Wih, hubungannya itu neng dia kok. Malah wingi ana berita akan ada perkawinan antara Delta dan Omikron. Bagaimana pendapat Gus Miftah? Saya doakan mudah-mudahan sakinah. Aku yang ngono. Aku yang ngono cah lemu mangan iki lho. Tak kandhani penelitiannya dokter li. Berdasarkan penelitian medis, orang yang perutnya besar manuke cilik. Tak kandhani. Sarungnya dibuka malah kaya pentil. Shallu ala Nabi Muhammad. Yo selawatan dhisik yo. Matur nuwun Masih. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Zen, ha? Yeni, wong lanang kok Yeni lho. Oh Zaini, tak dongake Zaini mlebu surga dhisik dhewe. Mangkat bar pengajian. Dadi bar pengajian modar wis Zen. Mboten Zen nggih. Sing kuwi nggih kowe Zen, sing kuwi nggih kowe. Iki nggih awakmu Zen. Kopine iki nggih kowe sing kuwi nggih awakmu gawanan. Wis gawanan. Kowe ngeyel tak antemi lho kowe. Ana kowe Zen.
Nah, Pak Zen. Diombe Zen. Ngono kowe kok. Kowe ndedeg merah mergo ning ngarepmu ngarepe rondo to kowe. Ayo diunjuk Pak Zen, monggo. Aku mambengi ngaji ning Demak to. Ana jamaah tawene kopi mulih setruk. Ora. Zaini tahu stroke itu penyakit apa? Stroke itu penyakit yang diakibatkan gara-gara adanya ketidakseimbangan antara stroke gaji dan stroke belanja lah. Yo, selawatan kok, sai-sai-sai. Shallu ala Nabi Muhammad. Jaluk lagu lawas apa lagu anyar? Apa? Lawas apa anyar? Anyar durung dadi. Apa? Mendung tanpa udan? Oh, wis udan kok. Mundur alon-alon. Napa, Bu? Cendol dawet. Kowe iki ngundang Gus Miftah apa Didi Kempot? Santet meteng lho. Ya yuk. Dibuka. Yo. Ditinggal Rabi versi sholawate yo. Nah, ya. Apa ditinggal pas sayang-sayangi? Lah lagune Zaini aku ngerti, Kimcil Kepolen. Pancene kowe pabu nuruti simbokmu, jare yen ra ninja rento dicinta, apa kaya ngene rupane wong kere. Shallu ala Nabi Muhammad. Atiku rasane lara, nyawang kanca adoh karo agama, ra duwe tata krama, Qur'ane ra ora mau tabuhi ngopo. Kowe mangan wae kok. Sesuk aku karo Habib Ali mlebu surga bocah hadroh tak ajak. Ning ya kuwi aku karo Habib Ali kelon karo bidadari awakmu hadroan tok. Sesuk aku mlebu surga sing awal banser. Banser kuwi tugasnya apa? Survei lokasi. Dadi sadurunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo banser. Surgane siap, kiai ini mlebu bansere balik meneh. Ibu-ibu lebih suka saya duduk apa berdiri? Itulah perempuan. Di mana-mana suka yang berdiri. Hei, tabui. Meneng wae. Kok ya lemu men kaya ane. Aja lemu-lemu to, Le. Wong sing seksi kaya aku ini gitu. Alah kok rupamu sawak weteng kabeh. Tapi santai Le, ada penelitian 100 kg di bumi sama dengan 30 kg di Mars. Itu artinya kamu tidak gemuk, hanya salah planet. Kono hadroan ning Mars kono kowe. Ya Allah. Tapi santai Bu, kalau cewek lebih disukai yang gemuk daripada yang seksi. Kenapa? Karena cewek seksi hanya fokus kepada penampilan, nggak pernah fokus kepada perasaan. Iya. Nah. Kowe lak bansen di bojo lemu tak jamin 30 menit mau kelone sikilmu kram tak kandhani. Bojomu lemu ra, Man? Oh, lemu, ada. Wonge ya ono. Endi wonge? Oh, kowe to yu ya Allah. Drijine jempol kabeh. Sing romantis Man karo bojomu. Kowe mlebu kamar langsung nyanyi ana bojomu kae lho dinyanyake sing apik. Tul jaina ora nutul ora penak. Nutul krasa penak sing ditutul ndang-ndang. No Man. Karo bojone ya ora apa-apa Man. Yo. Atiku rasane lara. Qur'ane ra diwaca
kulli haulin minal awali mumtahini. Apa iki wis jamane cacaan nom kelangan akhlake. Wong tua diseneni, guru yo dikepuki, hayo rene gedang ngaji sholawat. Ya Rabbi bil Mustafa dalil maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal awwali muhtadi. Hadrohnya berhenti, jamaah sing banter bareng-bareng. Ya Rob waghfir lana ya wasi'al huwal li kulli haul mukta rupa-rupa galau atiku rasane loro nyawang kowe rabi karo wong liya. Alah ngopo we nangis, santai aja. Nyekel kopling keliru rating reso nyanding mergo kalah glowing. Mangan meneh. Nyandut tawane ndut. Tambah lemu, manuke cilik. Kopi. Bismillah. Kalau dikasih kopi panas langsung diminum. Jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Iya. Masuk deh. Man. Dadi lurahi cukup kaya kopi man. Pahit sih tapi banyak yang mencintai. Ngono man. Awas korupsi dana desa kowe man. Wes sugih ngundang Gus Miftah murah dinyang. Aja dinyang man. Bakul gabah kok ngenyang. Saiki wancine mejang si Saroman. Man, lurah sing paling apik sepanjang sejarah ki mung siji man. Mergo aku paham wayang man. Awakmu tak critani babakan wayang lurah sing paling apik. Lurah sing paling apik man. Deloken drijiku aja mek delok akikku. Pamer mbahmu. Copot-copot isin aku. Malah muga-muga lali. Tanggo meneh pengajian murah dinyang kelangan akik aku. Ditambahi Mas. Lurah sing paling apik kuwi man, kuwi jenenge Lurah Semar Badranaya. Deloken wayang lakon Semar, tangane kono loro. Lah aku ki lak cara wayang ya kaya Janaka lah. Lak Saroman ki kaya Baledawa. Baladewa kok Baledawa. Kok Baledawa. Satu-satunya tokoh wayang yang tidak pernah minum ASI, sapa man? Buta Cakil. Soalnya sampai nyusu halah rusak susune mbokne tak kandhani. Entek Buta Cakil. Cangkeme ngene wadah iki. Hah. Tak iki soalnya kudu ngadeg, Semar iku lak ngadeg.
Napa? Oh, lak kurang aja to, dume wis bengi iso ngadeg cangkemmu iki lho. Kuwekrek lho kowe. Kuwi mangan meneh. Sopo jake jenenge iki mangan-mangan wae. Rama, kok ketoke adine Saroman Sarama ta kowe. Wayang niku sing jenenge Semar niku tangane ana loro. Saroman, rungokno kupingmu. Lho ya bener rungokno. Irungmu lah ya salah to. Kupingmu. Ya muga-muga Saroman selamat. Man, tangan Semar kae sing isine dhuwur, nduding ngene iki, Man. Iki maknane apa? Ini tangannya yang satu di atas. Ayatnya kan ngeten. Duribat alaihimu dhillatu ainama sukifu illa bihabalim minallah. Jawab, Man. Meneng wae. Sing banter, Man. Kowe rasa melu-melu rasa ngoni kapok kowe. Lah aku rasa ngoni lapor ke polisi. Pelanggaran KUHP pasal 378 penipuan. Sangoni kok Gus, isine mung titik, beda pasale 352 perbuatan tidak menyenangkan. Hati-hati we, Man. Los rarewel. Duribat alaihimu dhillatu ainama sukifu illa bihabalim minallah. Ababmu man. Illa bihabalim minallahi wa habalim minan nas. Tangane Semar kae ngene, Man. Itu ingkang dipun wastani hablum minallah. Hablum minallah niku artine napa, Pak Lurah Saroman? Mlebune nafas diniati tobat lan taat marang Gusti Allah. Allah, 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 Allah. Mila wali songo ke senjatane jenenge kalima sada, syahadat ahadiyah Allah. Tegese napa Saroman? Kowe dadi lurah dikersake karo Allah. Kowe selama dadi lurah diawasi karo Allah, sesuk tanggung jawabmu karo Gusti Allah. Niku ingkang dipun wastani innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mila napa wong tawaf itu dimulai dari titik yang sama dan berhenti dengan titik yang sama. Soalnya napa? Kabeh asale sangka Gusti Allah, kabeh bakal balik marang Gusti Allah. Dadi man, lah kowe dadi lurah mergo Gusti Allah enteng. Kowe ora usah ngarep-ngarep sugih mergo dadi lurah. Lurah kuwi gajine ora akeh. Jujur-jujuran men rakyatmu ngerti Pak Saroman, lurah gajine piro? Ngumik man ben ngerti man, dicekel man. Ben ngerti ben ora kakean ngejokke proposal karo Saroman ngono lho. Tukang son, mike Pak Lurah durip ki ora dibayar kapok lho kowe. Awakmu ngerti bedane sound system karo cewek? Bedane siji, sound system diragati akeh ketok wujude, cewek diragati akeh dipek kancane. Masuk masih. Niki ben rakyatmu ngerti, lurah ki bayare piro man? 2.400.000 sih. 2.400.000. 400. Lah kowe nyangoni aku saka ngendi man? Bathi gabah iki. Oh, bathi gabah. Para hadirin, Gus Miftah pulang dengan membawa gabah. Wirwana, gajine Saroman 2.400.000. Mila jenengan dadi rakyat ra usah kaken ngejokke proposal ning Pak Lurah. Rungokno kuping. 2.400.000. Dadi lurah niku rekoso. Ana wong sunatan ya diundang dhisik dhewe, teko ora nyumbang ya ora pantes. Nggih mboten? Ana wong mantenan bulurah kuwi lho, kon nyumbang ya dhisik dhewe, apa meneh bulurah dandane ya Allah. Mila bulurah lak duwe mas-masan ora usah dienggo, rasa ngetok-ngetokke kowe sugih.
Mendingan sumaker sugih maca kere daripada kermasu kere maca sugih. Contohnya sumaker, saiki dicekel karo polisi kae. Gayane murah banget. 20 tahun. Saiki genti tak loke, lama banget. Le tak kandhani. Sukses itu melalui banyak proses, bukan melalui banyak protes. Anak muda banyak karya, bukan banyak gaya. Loh. Bisnis arroja makoronau amalun wa ila fa wa umniyatun. Saiki karepe sugih, karepe gampang. Kerja ra gelem, bisnis ra gelem, gaweane turu, begitu tangi nulis status WA akan indah pada waktunya. Rama tangi, turumu miring, ilermu mambu, obatmu ndang diombe Rama. Wong kerja ra gelem kok. Lah Pak Saroman, umpamane Saroman dodolan gabah, oke sing melu-melu, ora usah khawatir. Strategi bisa dikopi, rezeki nggak bisa dipaste. Ingat Saroman, kita berdiri di atas bumi yang sama, tapi di atas takdir yang berbeda. Kowe sing nom-nom yo ngono. Jangan mengkhawatirkan masa depanmu. Ingat, masa depan itu seperti sekumpulan tempe. Artinya apa? Nggak ada yang tahu. Kaya kowe kelasnya kaya kerupuk kena angin melempem. Allah. Ini gila. Enteng. Napa mawon Pak Rahman? Kalau kemudian diniatkan karena Allah enteng. Kula niku wong ra duwe lara ati belas. Kok ana wong musuhi kula malah kula kirimi beras. Kula niku ben bengi Bib sing kula dongake papat. Iling-ilingen lapik contohnya. Nomor 1. Ya Allah ya Rabbi, saya minta diampuni atas dosa-dosa saya. Al-Fatihah. Nomor 2. Ya Allah ya Rabbi, ampunilah dosa kedua orang tua saya. Al-Fatihah. Yang ketiga, ya Allah ya Rabbi, ampunilah dosa semua orang yang mencintai saya. Al-Fatihah. Yang keempat, ya Allah ya Rabbi, ampunilah dosa semua orang yang membenci saya. Maka saya sederhana. Kalau ada orang membicarakan kekuranganmu, tersenyumlah. Kenapa? Kekuranganmu saja diperhatikan, apalagi kelebihanmu. Gagah. Oh no man. Gue tak bulingin nangis. Moga Saroman rezeki ini lancar. Ben bengi ben tahun iso ngundang pengajian. Sangune tambahi. Rasa dinyang meneh. Allah. Man tak takon. Sing nomor loro, tangane Semar ke neng ndi? Neng ngisor. Sing iji mau ngeten to? Nduding mendhuwur. Semar tangane sing nomor loro teng pundi? Ning ngisor. Lah tanganku ning ngisor sing nyekeli mik sapa? Oh diwalik. Tak takon man. Tangane Semar kae nduding mengisor apa ngatung mendhuwur? Delok wayang apa ora? Hei son, uripke. Mengisor Ji. Nah, tangane kae nyuwun sewu man. Ngene apa ngene? Nggih ngaco. Kowe pilih ngene apa ngene-ngene? Ngene iki lho. Tangane ngene lho man. Nggih. Ini man ya. Kuwi maksudnya apa? Niki ingkang dipun wastani hablum minan nas. Metune nafas diniati raga nguntungke wong liya, minimal orang rugekke wong liya. Mila Kanjeng Nabi dawuh, menungso sing paling apik nafiun li ghairihi, sing paling akeh manfaate tumrap menungso liyane. Mila tak dongake man, kowe dadi lurah semakin tambah manfaatmu. Amin. Amin. Lah dadi lurah ana manfaate dienggo apa dadi lurah? Kula niku mbiyen Bu, tahun 2015 diundang kali Kick Andy Metro TV. Kula tolak. Tahun 2015, saderenge kula viral, diundang kali Kick Andy kula tolak. Mbak-mbak lokalisasi takon kula, "Bah, mbok ditampa ben jenengan iso mlebu TV." Tak jawab, "Nduk,
Allah menciptakan Miftah tidak untuk menjadi orang terkenal, tapi untuk mengenalkan Allah kepada mereka yang belum kenal. Kalau toh kemudian jadi terkenal, untuk semakin banyak mengenalkan Allah kepada mereka yang belum kenal. Itu artinya apa, man? Manfaat. Gus, nopo-no manfaate? Kata kula wingi ketekan wartawan saking Rusia dan London, BBC London. Ora percaya lak ngaji ning lokalisasi kuwi ana manfaate. Akhirnya apa yang terjadi? Kula ajak ngaji teng lokalisasi. Begitu ditanya, mbaknya yang jawab, "Hei mbak, ada nggak manfaat pengajian sama Gus Miftah?" "Ada." Cerita, manfaatnya apa nduk? Kula wingi nampa tamu sakderenge subuh. Dil-dilan karo tamu dibayar, mlebu kamar. Begitu kula ngelayani tamu, adzan subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kula ngomong karo tamu nih, "Om, dipending dulu ya." Lah kenapa mbak? Adzan subuh om, nggak enak. Masa adzan subuh kita kelon? Emangnya kenapa? Aku jamaah Gus Miftah om. Akhirnya tamunya menerima, mandek. Begitu rampung adzan, tamunya gantian ngomong, "Mbak, tak bayar penuh, ra usah dilanjutke." Lah ngapa om? Aku yo jamaah Gus Miftah. Aku mau batin jenenge Saroman apa Rama, aku ngono. Ketoke Rama sing manuke cilik iki lho ketoke. Manfaat. Allah manfaat. Mila begitu Saroman mlebu kantor, ana wong teko. Takoni, ada yang bisa dibantu? Saya iki mlebu kantor malah takoni, ada yang bisa dibagi? Dadi pamong ki ra enak man, ana dum-duman dadi fitnah. Nggih napa mboten? Dadi fitnah, halah-halah kaya ana bantuan Covid, rakyate ra diwenehi, sing diwenehi dulure Saroman dhisik. Kuwi cangkem turah tak kandhani man. Wonge ya teko iki man. Bajune ya ijo man. Dadi pejabat kampung niku nyuwun sewu, kalau salah siap dicaci, kalau berprestasi jangan minta dipuji. Mila sak nggon-nggon lurah niku fitness, napa niku awake fit, atine ngenes. Lurahe migren kurang ajar kae. Iki ra migren ya njebluk ndase tak kandhani. Tapi semata-mata karena kecintaan kita terhadap NKRI. Pon jam 1:30 rampung pengajiannya. Cinta NKRI teman? Aman. Kami cinta tanah air. Lah ngomong Indonesia ini semangat ngono lho. Indonesia. Kalah karo Wahabi. Kami cinta tanah air. Kami bangga jadi bangsa NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia. Sholli wa sallim daiman ala qada. Sholli wa sallim daiman ala qada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Saben malam Jumat ali kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wajan Quran ajan sakalimang. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashabi man qad wahada.
taring kesing donyaku sing isih ana salli wa sallim daiman ala Muhammad salli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi maqad wahada wal ali wal ashabi maqad wahada sallu ala nabi Muhammad. Pak Lurah Saroman, pesan kula terakhir, lihatlah ke atas untuk berharap, lihatlah ke bawah untuk bersyukur, lihatlah ke sekeliling untuk berbagi, dan jangan pernah berpikir untuk sempurna, tapi berpikirlah untuk berguna. Mudah-mudahan Saroman selamat dunia akhirat, amin. Dipun tutup kanthi sholawat hasbi robbi jallallah. Shallu ala nabi Muhammad. Hasbi robbi jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah, Allahumma rzuqna biziyadatil ilmi wal rizki wal ibadah, Allahumma rzuqna ziyaratal makkah wal madinah, Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah, Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah, Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah, Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Pak Saroman matur nuwun, Habib Ali matur nuwun, jazakallah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wa lafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, wabil khusus Habib Ali beserta para pendereknya, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh ingkang estu kaula takdimi, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka tasyakuran Kepala Desa Sarimulyo, soho Bapak Lurahnya yang terpilih yang saya banggakan, sahabat Ansor Banser yang selalu dicaci dan difitnah tapi yang saya cintai, dan seluruh kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Makan kuaci, minumnya susu,
Hai orang Pati, I love you. Bila teman membuatmu kecewa, bila pasangan membuatmu terluka, dan bila corona membuatmu menderita, yakinlah Gus Miftah hadir dengan membawa cinta. Orang yang datang ke majelis ilmu, majelis solawat yang di dalamnya dikumandangkan kalimah thayyibah, yang di dalamnya dikumandangkan takbir, tahmid dan tahlil, di sana ada solawat, bertemu dengan orang-orang soleh, dapat dipastikan orang-orang tersebut adalah orang-orang baik. Maka lumrah kiranya kalau Anda datang dengan membawa cinta, saya sowan dengan membawa cinta. Maka saya sampaikan, cintaku padamu memang tidak seindah surat cinta untuk Setarlah, tapi yakinlah cintaku padamu lillahi ta'ala. Ini ada orang soleh ketemu dengan orang soleh, orang baik ketemu dengan orang baik. Saya jadi ingat, apa? Bersedih dengan orang yang tepat lebih baik daripada berbahagia dengan orang yang salah. Maka malam hari ini apapun statusmu, entah punya suami, punya istri, janda, jomblo. Ada yang jomblo di sini? Cukup saya katakan, jambu alas ning tengah sawah, woe limo sing mateng loro. Ayo ngaji sareng Gus Miftah sing isih jomblo ndang entuk jodoh. Amin. Maka saya doakan sejomblo-jomblonya kalian segera berakhir. Amin. Di mana berakhirnya kalau tidak di pelaminan, minimal di pemakaman. Kita syukuri alhamdulillah majelis malam hari ini sudah dibuka dengan lantunan sholawat, dengan lantunan qasidah-qasidah yang membuat hati kita nyaman. Saya mau tanya, kalau ada orang bersenandung sholawat hatinya tidak nyaman, yang salah hatinya apa sholawatnya? Hatinya. Sama halnya Anda makan sate, semua orang mengatakan sate itu enak. Begitu Anda mau makan sate, cangkeme sariawan. Mangan sate rasanya jadi ra enak, sing salah sate ini nopo cangkeme? Cangkeme. Maka orang ngaji ibarat orang bercermin. Ibu-ibu mau berangkat tadi pengajian bercermin, mau ketemu Habib Ali, subhanallah, dandan wedaan, wedak FIFA nomor 4. Ada ibu-ibu yang nggak dandan di sini? Saya mau tanya, yang suka bohong itu cewek apa cowok? Cowok apa cewek? Ibu-ibu semuanya teriak cowok. Kita lihat dari penampilannya. Siapakah penampilan yang lebih jujur? Penampilan cowok apa cewek? Cowok. Coba Anda lihat. Bapak iki panitia nih, raine jujur tanpa wedak. Ireng. Ini kalau di Jogja namanya Irma, irenge masya Allah. Tanpa bedak, tanpa make up. Coba lihat wajahnya ibu-ibu. Siapa yang bilang yang suka bohong itu cowok? Wong wedok wilo deloken, rambut dawa ya sambungan, alis ketok apik ya lukisan, rai ketok mulus ya mergo wedaan, irung ketok mancung ya suntikan, untu ketok rapi ya kawatan, bibir alus ya fileran, body ketok dhuwur ya mergo sandal jinjitan, susu ketok gede ya ganjelan. Tak kan? Kaya ngono bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi, sing ngapusi ki raimu kuwi lho tak kandhani. Lah niki didandani. Pripun carane dandani ati supaya lak krungu ngaji atine ora lara ati? Gampang. Alaikum bimujalasatil ulama. Ketemu mujalasah kalih para kiai lan ulama. Mila wonten kitab Wasiatul Mustafa niku ada satu hadis yang bunyinya apa? Idza madha alal mar'i arba'una yauman.
ketika seseorang melewati 40 hari walam yujalisul ulama, dan dia belum duduk dengan ulama, qasat qulubuhu, maka hatinya berpotensi menjadi hati yang keras. Ciri-ciri hati sing keras napa? Dikandani ngeyel, sing ngapusi wong wedok tapi sing dituduh wong lanang. Itulah cowok di mata cewek seperti gula di dalam kopi. Kopi tanpa gula rasanya pahit, yang disalahkan siapa? Gulane. Piye gawe kopi kok tanpa gula? Bikin kopi kemanisan, siapa yang salah? Tetap gula. Ngopo gawe kopi kakean gula?